Горнайга бильярд күрәгә бержигестә Лев Данилов сырдыга тыгар намыт нучы бильярдыгар агас турниры 2 бүлек булдырылды. Бу күннәргә бержигестә Лев Константинович Данилов сырдыга тыгар намыт нучы бильярдыгар агас турнир 2 бүлек булдырылды. Манна улус үс нәһилегиттән барда сүрбү үс спортсмен кытынылла. Быелгы күрәккә сүрен бирейхи нәһилег баһалыгы турында. Сехили Роман Дмитриев сюжетыгар көрүн. Бильярд ойнуттан сөбілән жарықтан бұд. Бұ көрін улуска тағар тұруытығар үлелеспіт республика себәйін бұчуотта олығыда. Горны улуғын сайдықтар қылаттарын хем бәлі қағайна. Лев Константинович Данилов сырдық аты өтедер. Нөтші бильярдың күрәқті хиті нәхилек бағылығын бірейгер ұтылынна. Бұкін Лев Константинович оғылары Лидия оны Александр Кәлендер күрәқті хейіні тәрияшілерге, кыттачыларға мақтал тылларын әттілер. Кини эдер сыжан кайһардыр эте, волейболлу эте, булжанан ытынан кытта жарыктанар эте. Эти бу бильярддан кини сахаран баран жарыктанар болбута. Ол сөбүлән жарыктанар эте. Ахагас күрәктәге әдәреттән әминигәр тие кыттыыныллар. Хол күрдүк магарастан күрәләктән оны бер җестәктән вопсай хүлбе үс спортсмен күн устата кидистиләр. Сүрбе үс участник келле. Он сетте ветеран, он 16 эдер чат. Сиата бихи кибелек карарды бут. Ветераннар оны эдер дердене. Свободный перемеледен дисциплинандан барыга 2 хоттуруга далы. Бильярд көрүнгүнөн ким багалак саахаттан тутулга суак жарыктанын сөп. Онун олоктоог нехилене Эрджона киехетин илден кемге бирема таара жарыктанын тария Афанасий Парфеноватынан спорт саалагы мусталлар. Маныха быйылгы сылга нехилек жалтата өйөн бильярд улахан стуулгар карчы көрдү. Быйылгы нехилек бюджетигер бильярд стуулгар карчы көрөммүт. Стуулулубут 12 футта. Ону теңе бильярд шареген бу Потаповтар, Анна, Анатолий Жекергеттер спонсордарына турурдулар. Бу күрәктәге бетерәннәр толоргар бер җестәктә Николай Гермогенов кыттыынылла. Кини бу көрүнгән жарыктамыда 2 сыла болбут. 2 сылым болла ойнабытым бильярдынан. Багары токтомата ыңырымата бетерәннәре наһа чугай спорт бит бу бильярд дигәннәре. Алак ки ваше утубатты болан халагым. Күрәктәге магара сүтчәттәре ордук белемнәртәрен көрдүрләр. Ол күрдүк бастагы кисместә Давид Дмитриев онар Арсен Прокопьев тагыстылар. Оттон хүскә бер җестәктән Андрей Урзбахтин тигистә. Ветераннарга Анатолий Максимов бастата. Роман Дмитриев, Горнелуга, Вести.